PS bai phai simi se malai sio, tamni hinba tini Bangladesh High Commission ni bongni office bondo, bongni weekdays khula wngkha Monday to Friday. Aboni bagwi chwng tini borok malai maliya High Commission bai, bini PS bai malai chwng tini oro memorandum ri kwlangkha. Hwnkhe chwng sombar ni teisa haino hai YTF ni delegate rok phaiwi chwng borokno teisa High Commission bai malai phainai. Hwnkhe borok chwngno tini kok sakha je Bangladesh o je chini minority chini joto chini takhuk bukhuk chwng je satok pitok bujagwi nok sojagwi tongmani, abono twiwi borok strictly borok action nanai hinwi borok chwngno kok rwphano, chwng sombar ni dino teisa phaiwi chwng oro High Commission bai malai bongno chwng teisa koklam sanani bagwi chwng bono sai kwlangkha. Sombar dini kheno omo hai kheno teisa dol dol khe phainai naki? Sombar dino to chwng tei dol dol phai glakha, chwng sombar dino koi jona YTF ni delegates rok around 10 jona members rok phai borok malai phainai. Ampai jodi result ya khe chwng tei further agitation ma khainai, continue ma khainai. Road blockade ma khainai. Hambai.